Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Eh oui, azul, azul. Donc, akka, tamurt taqbaylit, toujours d imeṭṭawen, même ara ttsufuɣen imeḥbas, ma ad twaliɣ tiwaculin akk ttrunt, lɛar tegzem tasa-w, ma waliɣ akkenni yiwen yeffeɣ-d di lḥebs, parce que d ayen i jerrbeɣ nekk, ad ruḥen ɣur-s warraw-is ad t-ɛanqen irkel, ad ttrun. Donc asmi t-wwin ttrun, imi d-iffeɣ ttrun, netta diɣ ad yettru, parce que il a perdu lweqt, iḍeqqer lweqt, il a traumatisé ses enfants, yejreḥ tasa n wid i t-iḥemmlen, n wayetma-s, n yemma-s, tmeṭṭut-is, d warraw-is, n wid akk i leqruba-ines, tout proche. En plus, cukk tuɣaḍ lḥal, quand tu perds 14 mois daxel lḥebs, kan tura yella wacu ad tḥefḍeḍ dinna, neɣ yella l'oxygène ara trespiriḍ dinna, ad s-naf tawwurt. Meɛna ulac d acu ara trespiriḍ dinna, même l'oxygène-nsen yettraḥ am nutni. Ils ont bousillé des gens, argaz ikecmen 110 kilos, 14 mois après, yeffeɣ-d avec 60 kilos, dinna teẓrem belli mačči d lmakla ma yečča bien dinna, neɣ d la santé attan akk dinna, xaṭer ad wen-d-iniɣ la vérité, lḥebs, surtout akk leḥbus-agi, ma tebɣiḍ nnwaḍer ad t-id-txedmeḍ, ma tebɣiḍ ṭṭbib atan juste à côté, l'infirmerie à côté, lmakla ad teččeḍ, akk yella, mais a winnat, ulac am lmakla lmux. Mi ara yečč lmux-ik, aɛebbuḍ à les toilettes i yettruḥu. Mais lmux yettruḥu ar igenni. Icerc, yettnadi. Lmux yettnadi, yettazzal. Ah, liberté, lmux ma tḥefḍeḍ. Ḥemmleɣ nekk ad yeččar lmux-iw. Ḥemmleɣ ad ḥefḍeɣ. Ma ttafeɣ ur ḥebbseɣ ara aḥfaḍ. Ma ttafeɣ ad ḥefḍeɣ kan. Lmakla wellah ay atmaten ar s ibeddi setteɣ. Wellah ar d aneqqab akka-agi des fois. Ur ma ẓriɣ amek ṣṣeḥḥa. Ayɣer icebbi Rebbi, même ṣṣeḥḥa-agi, icebbi Rebbi di lmux i tettili, ah? Ma yella igerrez lmux-ik, yeɛmer lmux-ik s wayen yelhan, wellah ar ččen aɛqib. Wellah ar xas ma hwa-yak ur sett ara akk. Nekkini akken ttwaliɣ. Mbeɛd, akka akk lliɣ di tmurt nekkini 60 kilu. Wwḍeɣ-d ar Fransa, mačči d lmakla i yerran akka, d lehna yers uqerruy-iw. Yers uqerruy-iw, bien. L'oxygène, ad t-id-rreɣ ar uɛebbuḍ, ur ttagadeɣ ara ad d lpoison. Ttrespireɣ normal. Ḥefḍeɣ-d aṭas n medden. Ḥaca win ara k-yesḥefḍen. Ḥaca win ara k-yesḥefḍen. Jamais k-iɣul wabɛaḍ dagi. D aṛumi, d aberkan, d aqbayli, akken ibɣu yili. Jamais k-iɣul. Toujours, il t'apporte des choses ar zdat. Même télévision, ad tceɛleḍ télévision, tu vas apprendre. Par rapport ar tmurt-nneɣ nekkni, tceɛleḍ télévision i d-heddren ɣef lhijri, ɣef lmiladi, hijri, miladi, ad k-jebbden ar deffir, ad k-jebbden ar deffir, lmux-ik ad yeḥbes. Imi wen-d-nniɣ, j'ai vraiment senti, donc, nekk ad wen-d-iniɣ kan, win yesɛan tasa, tasa xas ur d-ittabaɛ ara la vidéo-agi, win yesɛan tasa vraiment ḥninet, ma twalaḍ yiwen yeffeɣ-d i lḥebs, donc, ass-agi ssufɣen-d Ɛmici Ṭaher, Ssufɣen-d Beccax-agi, ssufɣen-d Buɛu-agi, ssufɣen-d aṭas n warrac. Walaɣ la vidéo-nni. Ara wen-d-iniɣ, j'étais blessé. Ssineɣ akk warrac-agi d-ixeddmen les vidéos-agi. Ssineɣ s yis-wen i nella, s yis-wen ara nili. Wagi d Ṭaher Ɛmici. Ṭaher, azul fell-ak. Yiwen wawal a Ṭaher. Vive la Kabylie. Azul, tanemmirt-nwen merra. Tameṭṭut-agi-ines tura, neɣ tameṭṭut-agi-ines asmi t-wwin tettru, imi d-yeffeɣ tettru. L'avocat, la défense, les familles. Vive les Kabyles ! Vive la Kabylie ! Awal ara d-iniɣ, d acu ara d-iniɣ, c'est l'émotion. Mais bon, je tiens d'abord à rendre un très, très grand hommage à toutes les avocates et à tous les avocats qui nous ont soutenus, ça veut dire pendant toute cette période de supplice de 14 mois, ben, qui paraissent 14 siècles, parce que je suis un homme embastillé, illégalement embastillé. Tu vois, je n'ai rien fait. D'ailleurs, on a fait un pourvoi en cassation. Fkan-iyi 14 n ccher, ayen i d-sɛeddaɣ, mais j'ai fait un pourvoi en cassation. Ilaq ad awiɣ l'acquittement. Nous n'avons rien fait. Si on nous condamne parce que je suis kabyle, qu'ils me condamnent à mort. Je resterai kabyle, kabyle jusqu'à la mort. Les avocates, Maître Mokrane Sonia, Maître Otmoun Malika, Maître Zouaoui Tatiana, la tigresse. Ma nièce, notre tigresse, et d urgaz-is, Maître Acharchour, on m'a accompagné durant tout mon supplice. Je leur rends très grand hommage. C'est un hommage à mes frères, à mes frères et sœurs, à mes amis, à toute ma famille et à ma femme. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. C'est grâce à vous. C'est grâce à vous. Les femmes, les dames, courage. Vive les dames, courage. On n'a pas baissé les bras. On n'a pas. Voilà, donc, aytmaten, c'est dur, hein. Ah, c'est dur. C'est-à-dire ad tsupportiḍ akk ccɣel-agi. Lḥemdullah, lḥemdullah, ffɣen-d, ffɣen-d seg uxjiḍ-agi n Qliɛa. Lḥemdullah ya Rebbi. Ncallah ad ifreǧ Rebbi, tigi ad yeqqimen ur d-ffiɣen ara, axaṭer Leqbayel ur ẓrin d acu xedmen. Tanemmirt. Leqbayel d irgazen, d izmawen. Akka, akka, d aya ara d-iniɣ. Merci pour votre venue, merci pour tout le soutien. Tanemmirt-nwen merra. Nessaram ad kemmlen ad ffɣen wigad nniḍen. Neǧǧa deffir-nneɣ des universitaires, neǧǧa deffir-nneɣ lecyax n likul, neǧǧa deffir-nneɣ irgazen n lqima. Ur xdimen ara, ur xdimen kra, d lbaṭel i yekkan fell-aneɣ 14 n ccher ayagi. Tanemmirt, tamurt n Leqbayel ad tbeddel. Tamurt n Leqbayel werǧin teɣli. Madam llan yergazen n yiseɣ, madam llan yergazen ibedden ɣef tidet, werǧin neɣli. Tanemmirt-nwen merra. Ass-a, azekka, amennuɣ yettkemmil. Tanemmirt. Je suis très, très heureux. Twalam ay atmaten la Kabylie tezga tettwet. Ẓriɣ amek ara iliɣ, ẓriɣ amek ara iliɣ Algérien de force, neɣ amek ara iliɣ d aɛerbubi de force, neɣ amek ara iliɣ, sincèrement, c'est incroyable. On peut pas être quand même, ayen ur nlaq ara, ur zmireɣ ad kecmeɣ d ajeɣlal uɛarus nekkini, neɣ ad iliɣ deg umkan uɛarus, neɣ deg umkan n yifker. Nekk d aqbayli, d aqbayli. C'est malheureux, anda nessaweḍ, c'est malheureux. Yeɛni, yettwaɣaḍ lḥal, d axeṣṣar, ḥeqq Rebbi, yettwaɣaḍ lḥal. Yettwaɣaḍ lḥal ma twaliḍ akk tiqsiḍin am tigi, ḍerrunt-d, yeɛni, vraiment, d acu ara texdem? Ulac acu ara texdem. Ulac. Ṭaher, azul fell-ak. Yiwen wawal a Ṭaher. Vive la Kabylie. D awal s wazal-is, ah. Vive la Kabylie. Lɛar d awal ifra-tent akk. Iwi. Rnu-yas daɣen takit. Dassin. Dassin. Fissou. Fissou. La surprise. Akka tebɣiḍ. A les traîtres kabyles, a les indicateurs, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren ifuḥanen, ur ken-ɣaḍen ara warraw-nsen akkagi? Ur ken-iɣaḍ ara lḥal akka tura? D anda ara terrem, anda ara terrem tura? Anda ara terrem? Ḥader ad s-teqqarem, mi wwin-ten ar lḥebs, ad ssusmen. Tura akk i d axeṣṣar. Tura akk i d axeṣṣar. Xaṭer win ixedmen kra, ibna fell-as. Meɛna, yettaɛer win ur nexdim ara. Win ur nexdim ara, mi ara d-yeffeɣ, ad yeɛru encore beaucoup plus. Yerna fell-awen ad d-tezzi, ah. Cfut! Cfut ay arraw n leḥram! Cfut a Leqbayel ibaṭaren, iṭeḥḥanen, iznuzun aytmaten-nsen! Cfut, attan tella yiwet la chaîne di Facebook, isem-is, amek i s-qqaren akkenni, Buxus, attan les photos-nwen akk, les indicateurs deg-sent. Ussan-agi tt-nlansi, nlansi-tt akk les photos, les indicateurs n la Kabylie atnad di Facebook, yiwet la chaîne qqaren-as Buxus, ruḥet ad tabunim ar ɣur-s, ad twalim akk. Ahat teddam-d kunwi, wigi d-ittferriǧen-agi xabiten yellan ar dagi ɣur-i, arraw leḥram i yellan ttferriǧen-iyi-d, ma d irgazen i tellam, désabonnez-vous, ur ḥwaǧeɣ ara nekk arraw leḥram, nekk ḥwaǧeɣ irgazen. Irgazen i ḥwaǧeɣ, ḥwaǧeɣ tilawin, ḥwaǧeɣ irgazen. Ḥwaǧeɣ ara yessi-s leḥram, ur ḥwaǧeɣ ara arraw leḥram di lkunt-inu nekkini. Donc, la chaîne-agi i wen-d-nniɣ di Facebook, ad tafem akk les photos ixabiten tudrin. Ihi, ad teẓrem d acu i ken-yettraǧun. Llant tlawin, llan yergazen. Xaṭer asmi wen-d-qqareɣ nesɛa la liste-nwen, ǧeɛlemt akken niqal on a voulu la liste direct ad nexdem ad tt-id-nehḍer. Nuɣal on a pensé, nniɣ-as xaṭi. On va créer quelque chose d'anonyme. Wa ad ilin yismawen-nwen, wa ad ilint les photos-nwen, ḍebbret iqerray-nwen tura. Exactement, a gma. Qrib 80% des Kabyles sont des KDS. Wellah ar tesɛewqeḍ anda ara tesserseḍ aḍar-ik. Wellah ar, surtout ma ḥafi i telliḍ. Ma mačči d tirgin, d isennanen. Ma mačči d isennanen, d iẓra. Ma mačči d idɣaɣen, d abuneqqar. Voilà. Ma mačči d abuneqqar, ad tafeḍ ddjaj. Ma ulac akk, llant lbumbat. Qwan, 80%, c'est vrai. 80% des Kabyles sont musulmans. C'est incroyable. D inselmen kunwi, ad teznuzum arraw-nwen. 80% des Kabyles sont musulmans, meɛna teznuzum ad tɛemmdem iǧadarmiyen ad d-keččmen s ixxamen-nwen. Wagi d lislam-nwen wagi. Wagi d laman-nwen. Tefkam afus ula ɣef Rebbi. Netta yezmer i yiman-is meqqar. Ah. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Donc, aql-aɣ leqdic yettkemmil, le combat continue. Alamma nemmut. Ḥmed Aberkan ad yeqqim d Ḥmed Aberkan. C'est tout. Ulac Ɛmer Buzwar, ulac, wellah ma d-tefkem, ur ẓriɣ ara d acu, ma d-tefkem, ur ẓriɣ ara d acu awen-d-iniɣ. L'Algérie-agi-nwen ay s-tefkem, awen-nniɣ fkiɣ-awen-tt. Ala, je suis pas du genre, nekk ur ttnuzeɣ ara yemma. Je m'excuse, c'est un commentaire kan umi rriɣ la réponse. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Akit, akit a ddin n Ṛebbi, akit. Akit. Tixxert akk winna tagi, akit. Akit, on a assez souffert. Akit, agad Ṛebbi, ḥebbret ciṭuḥ i ddunit-nwen, i warraw-nwen. Ḥebbret i yiman-nwen, ḥebbret i yiles-nwen, azekka ad iruḥ, ḥebbret i wakal-nwen ay yettruḥu. Ḥebbret i yemma-twen, atan tettwarkeḍ, sett-nwen tettwarkeḍ, jedd-nwen yettwarkeḍ. Ḥebbret. Nekkni lejdud n ɛemmi Zilma, lejdud-ik mačči deg wayen l'islam, lejdud-ik kumasin uqbel l'islam, safi, ils ne sont pas musulmans. Lejdud-ik zwaren-d l'islam, safi, tu n'es pas musulman, donc ur yi-d-qqar ara lejdud-iw. Wigi d-yeggran, ils ont été islamisés avec de force, s ssif, bessif. Tanemmirt-nwen.